Шупашкара ӗнер вӗҫсе килнӗ вӗршӗнсем хӑйсен ӑсталӑхне шӑматкун кӑтартӗҫ. Унччен те Стрижи ушкӑнри мухтавлӑ летчиксем ахаль лармаҫҫӗ. Кашни кун тӗлпулусем ирттереҫҫӗ, спорт ӑмӑртӑвӗсене хутшӑнаҫҫӗ. Паян вӗсене чӑвашсен кадет корпусӗнче кӗтсе илчӗҫ. Атӑлҫи шайӗнчи кадет шкулӗ Александр Кочетов ячӗпе хисепленет. Паллӑ ентешӗмӗр хаяр вӑрҫӑра паттӑрлӑх кӑтартса Совет Союзӗн геройӗ пулса тӑнӑ. Хӑюллӑ летчик ятне паянхи ҫамрӑксем чыслӑн тытса пыраҫҫӗ. Чӑвашри кадет корпусӗнче шӑпах сывлӑш ҫарӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусене тимлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа чӑн-чӑн летчиксемпе курнӑҫни савӑнӑҫ кӑна мар, питех те усӑллӑ тӗлпулу та. Ачасен хӑнасене кӑтартмалли хӑйсен те чылай. Шкула уҫни ҫулталӑк кӑна пулин те курӑмлӑ ҫитӗнӳсем тума ӗлкӗрнӗ вӗсем. Спортпа ҫамрӑк патриотсен ӑмӑртӑвӗнче ҫӗнтерӳсем уйрӑмах хавхалантараҫҫӗ кадетсене. Аслӑ юлташӗсенчен ыйтса пӗлмелли, тӗпчемелли тупӑнсах пычӗ. Кадетсен йышӗнче летчик пулас шухӑшлисем сахал мар иккен. Пуласлӑха ҫарпа ҫыхӑнтарас текенсене вӗршӗнсем лайӑх вӗренме, сывлӑха ҫирӗплетме, туслӑха упрама сӗнсе каларӗҫ. Вара ӗмӗтленни пурнӑҫа кӗретех.